Chinthong CDPO pen patirpi ponsi kedamtang Chiti niphai 20 arni Hamren rongsopi along api apo atum methang asomar aphan kachelana pameji aphan pura Poshan on Wheels ajaimek kedeng pon. West Karbi Anglong District ahempi Hamren Multi Utility Building athengno along Chinthong Child Development Program Officer Sangpi Mira Sarkar pen jalinsi ongdung Anganwadi along ICDS klembangpi bang 200 sose atum chetodunsi armu chejeng asai kedeng. Bangso armu chejeng ajaimek kedeng ahut osomar kachopathebom api atum aphan kosonsi kachelana nangjima bangso aphuthak klardak pen CDPO Block Coordinator Imolin Ronghangpi pen Poshan on Wheels agari arlo kapeklang pon ason do-an klardak pen sarpimar atum aphan kethan kemum padopon. La monthly meeting lo. Lapen lahai ahormu abang ke hodi Anganwadi Center along osomar atum aphan kejoi ahormu lapen lapuson lo, koson lo osomar atum aphan ke plain ong ta hengno pa attraction nangji mati di kejoi ahormu pen lasi lahai ke osomar atum. Chinthong CDPO Mira Sarkar pen Poshan on Wheels asai kedeng nangkok aphuthak anparta Assam angkangpi pen chenglok West Karbi Anglong atok anu along penan kedotang asarpimar atum oso kachopathe pen kosonsi kachelana nangji lapen kapethe piding thekjima bangso aphuthak than paklar pon. আমাৰ মানে মাহজোৰা এটা কাৰ্যসূচীৰ ভিতৰত পোষণ on wheel যোনটো গাড়ী আপোনালোকে দেখিছে, এনেকুৱা চাৰিখন গাড়ী আমাৰ ঘূৰি আছে মাহজোৰা প্ৰগ্ৰাম লৈ বিভিন্ন জেগাত গৈ আছে, mainly tea garden area আৰু আমাৰ বিভিন্ন প্ৰজেক্টত গৈ আছে, ICDS প্ৰজেক্টত। আৰু যিহেতু আমাৰ এইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট হেডকোৱাৰ্টাৰ হামৰেণ, গতিকে ইয়াত ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছে আৰু মই খুব লাকি যে মই ইয়াতে জুন মাহত আহিছোঁ, জুনত লাষ্ট পাৰ্টত জইন কৰি, July actually, July ক'ব পাৰি। তো তাৰ পৰা মানে এইটো বহুত মাহজোৰা প্ৰগ্ৰাম পাই বিভিন্ন অনুষ্ঠানৰ যোগেদি আমি এইটো পালন কৰিব লগা হৈছে বা কৰি আছোঁ। আৰু আমাৰ লগত আজি বিভিন্ন কাৰ্যসূচী, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কৰ্ডিনেটৰ, পোষণৰ মানুহ আহিছে, ইউনিচেফৰ মানুহ আহিছে আৰু তাতে পোষণৰ মানুহ আহিছে, চব আহি পেলাই আমাক এই কাৰ্যসূচীটো আগুৱাই নিবলৈ আমাক সঁহাৰি জনাইছে বা আগবঢ়াইছে আমাৰ কামখিনি। Osomar chupethe atum pusitame ha osomar inut mesen osomar pajot moji ba pahacheji pulo tangte api apo ba apei atum lake mesen kecho kejun abostu long nangpo di, laso aphansi la kecho kejun mesen ahormu kelong pen api atum ha oso chupathe kecheng pen api atum abang mesen kecho kejun ahormu, vitamin kedo ahormu cholonglo pulo tangte mesen a-oso pahache longpo lapen laso oso ta mesen pen thedingsi mo arnisi arlo plangpo. Lasi non kepathe lake mesen ok pran kelongji aphan, jakong kedoji aphan, labangso aphansi India sorkar pen labangso Poshan Ma kepathik ponlo la. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.